उत्तर प्रदेश मेरठ ने सरब बुथारमानी केसो कासे बिदु कताल कासाय फेकिया o bidu katal wngkha holini dino bahaikai bwthanai surupna bwthanai bihik bai bini asik khorungni bahaikai kaisa hotel o holini party tongthoklai mwsalaimani kaisa bidu mangpili tabu kasai faikya bahaikai bwsanya bwtharwi bahaikai nijini asik hamjakma chwlabai holini dino amchuk tongthokai tongwiman. Tai salainai bahaikai south ni film Allu Arjun ni film DJ movie naiwi bwsanya bwthanai Muskan kaisa planning swnamkha bahaikai bo bwthanai Sahil Shukla no bahaikai bini hamjakmani chokrview o kwcharwkha hadikai salainai moniti kisako norok nai tongdi ani channel o paya sa. Pati patni or bo bai chasmai tonglaimani tai planning plotting tai kala jadu rok joto norok o case o nugui mannai. Uttar Pradesh Meerut ni nijini bwsai sorop no bihik bwtharmani case do norok joto no nugbai kheno o case amchukai kirima chichasa je pura Bharat no kwlwri rwkha kharoksa bihik bahaikai nijini bwsano 15 tukra khaiwi tanchuwi kaisa cement ni drum bisingo galgui riman hinui hadikai tini o case ni second part kok salainai puila part angno bagui video swnamwi rwkha norok naina usungkhai ai batala thangwi o video puila ni part no norok naimano hadikai tini salainai o video ni second part henkai video surubono nong ang sairnai o part no mung saboni bihik ni mung kai Muskan Rastogi bwsani mung hwnkhe Saurabh Rajput tai uje hamjaknai chwla hwnkhe Sahil Shukla mungui norok ok mung khorok tamno to norok saimana hwnkhe puila o sanai je Sahil Shukla bai Muskan Rastogi bahaikai borok mala laikha bahaikai borok o hamjakmani porkiya sombodo klaikha hwnkhe chung news report ni bisingtwi saimankha Muskan Rastogi bai Sahil Shukla borok chwraifru ni schoolmate friend tongmani kintu school paimani pore borok yakarmani pore amoni ulo tai mala liya amoni pore Muskan Rastogi ni kalbari ba kajagui thangkha bo Saurabh Rajput bai ulo salsa borok kaisa social media Facebook ni madhyamtwi kaisa purana dol ni reunion kaisa chat group o khe borok khorokni taisa malai phika hinui koktwmani bisingtwi kasai faikya yang Muskan Rastogi ni bwsai Saurabh Rajput hwnkhe to merchant navy ni twiwi London o job khai tongwi mani amoni bagui bo aro no tongwi mani yang bihik hwnkhe yang saichung wngwi mobile twi Facebook twi chat khaiwi Sahil Shukla bai hamjakma hamjak thaio kwrwngkha hinui social media o news o kasawi faikya. Yang bwsanya bwthanai Muskan Sahil Shukla bai chat khaitwi kok sate bo Sahil Shukla ni kaisa kamjori durbolata no bo saimankha Sahil Shukla ni buma o hasaka o kwrwikya hinui tai Sahil Shukla bini buma no jehena hamjago hinui bo saimankha Sahil Shukla kaisa kala jadu ni phachingtwi bisasi tongo hinui tei bo saimankha Muskan je Sahil bini buma kwthwi thwijak buma bai chatting rok khalaiyo hinui amoni pore Muskan ni bokhorogo kaisa South Indian ni movie Allu Arjun ni movie DJ film no nugui kaisa idea faikya o film o phunukmani bahaikai kwthwi borok rok chatting rok khai hinui amo haino bobo kaisa fake ID swnamkha tai kaisa fake ID swnamwi Sahil Shukla ni buma ni mungtwi swnamkha tai bo saichung no Sahil Shukla ni thwijak buma hinui Sahil Shukla bai chat khaikya bo chat kai saka Muskan Rastogi no nini hamjakma bwrwi bono khushi tonwi twi rok hinui bo Sahil bai chat khaikya tai bo Sahil no buma wngwi order rwkha je Saurabh Rajput no bod khadi hinui amoni bagui no jefuru Saurabh Rajput no bwtharu afuru bini bihiyu Muskan Rastogi no puila Saurabh Rajput no chakur sunai hwnkhe norok o case do saimankha na je 4 mas ni dino
bwsai sorok Rajput no bwtharwi mani pore 15 tukro khaiwi simino galugui drum bisingo dai rwmani pore borok Sahil Shukla bai Shimla o thangwi berai lekha vacation khai lekha ah video mangpili ro norok nukhana hwnkha kai bahai khe kaisa kirima chichacha patimung pati thangkha hamjakma porikya o kwchawui hwnkhe police rok o case no yachagwi investigation khaimani pore kaisa kaisa khe Raj Rohingya bo nongkhorwi paikha koroksa borok bo sondeho ni mokol o kwlai kha puila o Sahil bai muskan simi o case o kwrwngjak nukmani kintu tabuk wngkha khai khoroksa khai muskan ni buma bo o case o nojor o kwlai kha hwnkha khai tabuk mono o case o Sahil Shukla bai muskan ni pore tei sabo tong omono police rok naitukjak. Hinkhe naro o case o nugui mankhana bahai khe khoroksa bisi porikya sombondo tongwi niji bwsano kirimai chuchakhai bwtharmani bahai khe ondo biswas o biswas chawi khoroksa borok no kirimai chuchakhe 15 tukra khai bwtharwi mankha o case ni bisingo chung nugui mankha hwnkhe narok paithago ani video no chajakkhai ani channel no chajakkhai like subscribe share khai di mudi haite bo kotor video rok manani bagwi.